harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluhutna, selamat hari Minggu madihita. Ada orang sota buka par minggu tadi bagas manugoton, parjolo mahita martangyang di bagas rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata mareda maitasian buku dia nomor 600 itu ayat sada pada ayat 3. Oh
Marhite-hite guarne debata ama, dohot guarne anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guarne tau di perbadia, nato mau palangit dohot tanoon. Amen. Gok asin di rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do majadi akkalangit, marulupulup mahamu, ale akapartigor, mga sahon Jehovah, talup do marede akanaudur marroha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, mandok mulia tedo hami tuho, ala ditaluan horo dosa doh tamatean marhite-hite hamatean mi. Ala disodangi ho tanaman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheon. Tang pola bimabir hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di posat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan, atong pergugoy mahami mamuji dohot manguloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagatan haproseaon na mangulu, pay masat hami tulabungmu. Amen. Tangyon hamu ma patik ni debata, ima patik perjulo dot paduahon dohot lapatan. Patik perjulo, ahudo Jehovah debatam, nina debatata, dang jadi marakup ahu baynomu debatam, dia do lapatan ni ondo, ikon ubir rohatta, jaloh molong, jaloh opos mida debata asamida nasana ado. Patik paduahon, dang jadi ganalmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongon, raw di na di bagasan aik na di toro ni tano, yang otong gabi si sebawon manang siuluan. Dia do lapatan ni odo, ikon di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsobatu sebawon, manang tugana ganaan, mangido hanguluan siani, jaladang jadi uluan begu manang ulupuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan hometan atong, rap mangidogogo mahita Tuhan debata lamang uluan patiki. Ale Tuhan debata, saya pargugoy mahami, mangulohom parto patik.
Amin. Tatapoti madosata. Ale Tuhan debata parguna soto dosan jala amanami. Ujo hami dogwar munabadiay. Alatar gogot hami marningot dosa nami. Saya marasin roh hamahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak debata nagebejolma alani hami. Namate jalan nahehe doho sian namate. Nama naik tu bano gijang doho mangudihon hami. Asiroham dihami, saya patoktong madihami roha hama oleh teon tuho, oto di perbadia, mengapul di namarsak roha, pamalum saluhut na bernit, binahan ni dosa nami, romaho mangingani hami, asam marlasin roha hami mangulahon lomani roham, odo perhitian ni nasa asini roha, saya udang tulak hami, saya tangihon mahami, o ale debata, ama, anak doto di perbadia. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tuasanin dosa. Songon sitong na mangolu ahonin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo roha kumida hamatian ni perjahat. Nalomodo roha kumida hamamulak ni perjahati. Tumadikod dalan na asa mangolu ibana. Hasang apon madidebatan na gijang. Amin. Morning.
Abg mahatani debata terpuk di hari mingguan, imacian pesalmen 116, mamuasian al 12 rodia 10 sia, tajaha mamargati soren anon de 10 sia rap mahita majasa. Tungbihama pamalesu tu Jahoba, ala saluhut dengan niuhum nanatuau, Jalo kudo panginuman ni aka hatuau, jala pajojo kudo guarni Jahoba. guaraku maaka baga-baga kutu Jahoba, apalagi adepan ni sadok bangsona. Harga do diarani Jahoba hamamate ni akan nani asian. Atong ale Jahoba, nung atong naposom naposom do ahu, anak ni hatobanmu, nung di hari ho akarate sianaw. Sai panginok kudo tuho palayan hamuliateon, jala sai pajojo kumaguar ni Jahoba. Sai gararok maaka baga-baga kutu Jahoba, apala dia dopan ni sadok bangsona. Dia ka alaman ni bagasin Jahoba, sa pertungan Ali Jerusalem, haleluya. Songon ni ma, dungna, martua do, akan ato manghion hatani debata, jalan no peopsa, amen. Tidak kemaha persiautai, sona hina tidak kenidongata sa persiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au persea di bata Jahoba, ido ama pargun setudusan, natumo palangit do tano, au persea di Yesus Kristus, anak ni di bata Jahoba nasesedai, iman tumbuhon si Maria, naga bagabayan si anto ada perbadia, ada orang suabubuhan. Ido to hata atau mau bernit di pangahuman silatus nampate terpaja lo ibana di hapinor silang na tua tu banua turu di tanam namulak mangulu di arep patuluhon namadai tu surgo lahu dulu siamuni di bata Jahoba amadai parguo na soto dosani di sima ibana pay mamulusuk tanong on mangumi halak na mangulu dohot namate
au persea ditodi parbadia, jala adong sar hurian nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, do dia sesan ni dosa, do dia hatain namandok, mulak manguluso daging ni halak nong mate, do ni hanglon na soras. Amin. Oras madihita salut ngamanginang. Kahama titing dihuriata HKBP Rawamangun Minggu 27 April 2020. Partangyangan week. Rabu 26 April 2020 pukul 10 siawib di week Gangkana di bagas ni keluarga Asilalahi Bursirait Jalan Sumbawa nomor 15 RT 09 RW 14 Cipinang Bali, Tanah Galian, Kecamatan Makassar. Kamis 27 April 2020 pukul 10 siawib, Wik Rawamangun Tegalan, di bagas ni keluarga M. Silalahi, Borusi Hombing, Jalan Haji Ten 2 RT Sia RW Sada nomor 20 Rawamangun. Jumat 20 April 2020 pukul 10 siawib Wik Kayu Jati Sunan Giri di bagas ni keluarga Nyonya Sintua V Nadadap Boru Sarumpait Jalan Kayu Jati Sada Gang 5 nomor Sada Rawamangun. Partangyangan Perhalado Selasa 25 April 2020 pukul 10 wib maringanan di gereja Patupon ma Partangyangan Perhalado Rap Dohot Keluarga Pinangido Sudi Perhalado Rap Dohot Keluarga Asaro tu Partangyangani. Pareheon Sekolah Minggu HKBP Rawamangun naing patupa pareheon akar rangkaian kegiatan boima di Jaha di Arotas Titing manang di web HKBP Rawamangun. Akan atoras disosoima asama bon ianak kota madohoti rangkaian kegiatan pareheon sekolah minggu. Info lebih lanjut boima menghubungi guru sekolah minggu Nabi. Pertukaran pelayanan firman Minggu 7 Mei 2020 dipatu pada pertukaran pelayan firman CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Laos tapatu pada papungudana spontanitas laho mengurupi operasional kantor distrik marhite kotak na dipitu masuk ni gerejata. Tapasahat ma pangurupioni di bagasan las niroha. Pelean dot akau dut ni buah-buah tajahama di arotas titing nang pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama akabarita masa dot ulaun aka sipatu pota bahen sangap di guarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion mauliate. Allah nang
na sumurung siya sa luhut na roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Selamat hari Minggu madita sudi. Ia ujahan ni Jamita di Minggu Misericordias Domini, tanggal 27 April 2020, tarsurat di Sada Petrus Bidusada, ayat 10 sah rodi 20. Sada Petrus sada 10 sah rodi 20. Tagaso tapi hutihu to satokin ya au padita haposa siaturi inata Kristina Renatalia hutagaol tongon makubasi haminoaing gabi padita resort di HKBP Resort Tiban distrik 20 Kepulauan Riau. Roh hami alahan merlebaran tu Jawa, kami ro songonari posisi lebaran rapdo keluarga tu Jakarta. Jadi pasaton selama Idul Fitri itu kadungatan asing laos songoni tuhamuna sahak mata binami sudi sakeluarga sodonang inata do tami dadani jongjong maju minang sengaja do hami jadi dana di bahasa tuhata di hami 5 opak may bawa sada maburua. Jemo lo songoni pe top paninata ni hamalate homai. Wala dong nasa. Dolok ni si matupang ditorua nima aik na doras. Alaod do pe hita pajupang dohonom matu hita horas. Noaing tahanguluhom maberita na uli. Di Sada Petrus Bidusada. Ayat 10 sah rodi 20. Molo ama digo arhamui bana na somarnida rupa laho manguhumi nasa jolma marguru tu pabahinanna marhatahuton mahamu marparange ditikki paisolatan muna. Ay diboto hamudo dada binahen ni siri manang pera akan naulo buruk ubahin na malua hamu sian adat muna na somarniulay natinean muna sian akka ama muna. Alay binahin ni mudar ni Kristus na argaido. Nasongon mudar ni biru-biru naso hasurahan. Naso marlidang. Naong ditodo do ibana hiyan taga soojak do pe portibion. Alay di papatar do di ujung ni akatiki ala ni hamu.
Marhiti-hiti ibana do di hapor siay hamu di bata na pahehehon ibana siya nakanaung mate. Jalana mangalehon hasangapon tu ibana asa tu di bata hapor siyaon nang pakirimon muna. Payasamu marohamuna marpangaloyo di hasitongan mangyahi haholongon na somarlaok di dongan. Asa mar si haholong masih haholongan si tutuhamu siyan nasa roha. Ay nunga mangulahi tubuh hamu dada siya boni na olo base-basian siyan namanotong do binahen ni hata na mangulu jalanamiya ni na siyar di bata. Ido sahat na bigi upeo dohot na mangulahon hata ni di bata. Ido na martua. Amen. Hamu akadong asa porsiyaw di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Tiado hamu tahe marsak. Manang na di pamarsak-marsak kamu rohamu. Olo do si pata ipapugus-pugus ibana hape mora. Ipamarsak-marsak ibana hape yang namarsak asa unang ahajol marupan ini asa unang gabi rozol may tu ibana mangaluelu. Boido songoni si pata. Alai tabai major rupani hiado ita marsak alusta hia. Ditiki marsaki hamu ahado mabain. Dirimu inatta amatta yanakon tetangga sibila tetangga di luar tetangga ahado mabain. Meragam sadalam mahitas. Alai ditiki marsak kamu. Buhado bek kamu mengadupi arsak ni. Madili, berjuang, atau ada solusi yang lain. Tentu orang yang percaya itu harus mencari apa solusinya. Alaiba siana harupani syaki pulawad do. Baunang molo marsaki mulai putus sokale tiba. Balawi batu jembatan barelang neng bunuh diri. Dan busung ni. Manang mulu marsak kamu balau kamu tu jalan tol. Ay dalan ni mobil li dang dalan ni jolmay. Gabi di buat ibana jalan pintas. Jalan mulu marsak kita dang pitor talului cara-cara yang lain. Tapi justru di situ dia perlihatkan bagaimana identitas dirinya, jati dirinya, komitmennya, kekuatannya, malah bagaimana dia diperhadapkan dengan sesulit apapun. Jalahu ilala tabuak majo ngahya kita mengalami kesulitan. Dialani sorimago COVID-10 siye. Ngahya kita mengadupi. Ternyata kita memiliki pengalaman. Jalan ngahya hamu secara bersama-sama memakai masker. Nak penuang di badong di badang. Alanya ala memang virus itu unang gabi menyebar dungi tabatasi ma unang dohot halak alani penyakit narutu kita gabi berdampak tu orang lain kita batasi diri kita alani akka pengalaman naniado pamunai justru gabi hupakke istilah mabek kamu gabi semakin dewasa di bagasan akka situasi naniado patai manang na dia do pamunay. Jadi arsaki boy do alani sekitarta, boy do alani dirita, boy do alani perjuangan iman. Da marsak do huria na marseraki, na di Kapodosia, na di Pontus, na di Galatia, na di Asana met menghadapi persoalan pergulatan iman mereka. Mereka mengalami ancaman, teraniaya, dipenjarakan karena kekaisaran pemerintahan Romawi yang tidak menginginkan ada orang-orang Kristen menyembah Kristus atau pengikut Kristus. Mereka terganggu. Mereka tidak setuju. Mereka mengatakan sudah berbeda dari ajaran yang kita lakukan. Sehingga tekanan-tekanan orang yang di dalam parserahoni mardiasporiai di mana sida
diperhadapkan dengan kesulitan. Alai mulia tema, upakai maju istilah teologisnya. Saya dong halak ni di bata, paingotok kita. Ada hamba-hamba Tuhan, paingotok kita. Adong perhalado ni di bata, menungguli kita. Adong hata ni di bata, marmahani kita. Adong hata ni di bata, paingotok kita. Ada firman Tuhan yang menggambalakan kita agar kita kuat diperhadapkan dengan pergulatan iman, diperhadapkan dengan perjuangan hidup, diperhadapkan dengan situasi-situasi yang mendesak kehidupan kita. Bahasa terjadi human trafficking, perdagangan manusia. Bahasa terjadi, ya karena mungkin desakan ekonomi, mungkin karena ada transaksional, mungkin ada situasi yang sulit di bona pasogitna, di NTT rupani, manang dinganan nasing rupani, gabi kotubatam roi bana, laho merpungu di si, naing gabi dijual di bana tu orang asing di luar Indonesia. Ini sebenarnya menjadi pergumulan Indonesia kalau dilihat secara skala Indonesia. Oleh karena itu, maka ada orang-orang hamba-hamba Tuhan, ada orang-orang yang beriman mengamati, memperhatikan itu sehingga perdagangan yang seperti itu harus stop atau perdagangan yang seperti itu harus dikurangi karena itu adalah berlawanan dengan firman Tuhan. Di tengah-tengah ni situasi nasongoniman waeng hita dipaingot. Atik tunggu adong akka parukilon natabay sadiri manang tacip tahun asa mungkin adong dihita kesempatan meraup untung sebesar-besarna alai dungi dang beta bereng kemanusianna ala holan memikiri asa terbutuhi kebutuhatta terpapungu akka kepentingatta mungkin akka naberkaitan tu akka ekonomita salam dengkan alai nunga manigai hita di kemanusiaan, nunga manigai mungkin hita di tatanan sosial na terjadi di tengah-tengah ni bangsot tau. Ini menjadi panggilan bagi kita. Sehingga di tengah-tengah menghadapi kesulitan-kesulitan itu, perilaku kita harus memiliki kesadaran. Salah doa HP. Hubain songoni, gabi mabuat keuntungan dia, alai ngasalah. Be adong perilakuku, ikut sadar dua audisi. Adong dihita kesadaran yang lebih baik. Taga sorohami na diari Jumati tuson, saya tinggal kami di bagas ni ruas ni Uriata di hutan kayu, amata si Mamora, boru Siregar, ala uzwi hami hiamak kubasi di siri-sirisi hubak kasudutan dungi ya mengenang kebaikan-kebaikan masa lalu dungi hadir mahami di si dungi adong ma di topiki adok topi na dilihat tuau maddohoti sada kegiatan di tingkat Kepulauan Rio alai pembicarana sian Jakartaon dibayar di sirupani ya garisna ayo berubah. Dungi di dok anak kom marupani. Ibaca ma ayo berubah. Jadi hudok rupani berguna sama kalian ini saya bilang. Jadi ayo berubah kalian kepada yang lebih baik. Jangan kalian tidak lebih baik, harus lebih baik. Dungi Roma nasi jamadok songonon. Ya berguna sama kami lah itu Pak ini mana. Kalau sama Bapak janganlah berguna ini. Bah, mekilau bah. Bahasa nuangin naruh kenapa? Ya kalau Bapak selama ini baik sama kami, nanti jadi tidak baik. Jadi kami tidak setuju katanya. Bah, jadi ternyata dana IP analisana tinggi do. Kalau sono bapak yang tutor, bah sepakat nesida mad dokter songoni bah. Itu tutuin naruh aku. Dan mulai do ayo berubah, sianna rezeki gabi malas dao. Sianna burjuyak gabi jukat dao. Sianna mangalehor rohana tuhuria gabe malas daun. Ayo berubah artinya dari hal-hal yang salah yang selalu bisa membuat kita mungkin
dalam kehidupan kita ini jauh dari Tuhan, menjadi orang yang baik. Yang selama ini kita tinggalkan Tuhan, ya harus bertemu dengan Tuhan. Yang selama ini mungkin kita karena COVID tidak bisa ke gereja, sekarang sudah ada waktunya untuk beribadah, datang ke gereja, hadir. Kehadiranmu ini sangat menentukan bahwa spiritualmu sudah semakin lebih baik di hadapan Tuhan. Ayo berubah. Berubah kepada yang lebih baik. Berubah mengatusi pabuah hita ima boni nama cayarga di bait di bata. Jala boni ipe ala mungkin adonggo hita petani manang ya hita siap bona pasukit manang na tuat ta petani awanak ipetani do boni ipe sebenarnya ikom mate do asa tubuh kembali benih yang lebih baik. Artinya di bagasan Yesus itu mate Kristus gabe di baik kita boni na pita, boni na bernilai, boni yang memiliki kualitas. Sehingga di saat kematian Kristus dan kebangkitannya, dan itulah makna Paskah, kita sudah menjadi benih-benih yang terberkati, yang harus siap berbuat di tengah-tengah kehidupan apapun. Apalagi dalam sukacita, anggera mampu behita menunjukkan ekspresi kita sebagai orang yang bersukacita di tengah-tengah kehidupan kita dan melihat bahwa itu adalah anugerah Tuhan. Jala jolmai anugerah ni debatado, ido banna di bagasan minggu misericordias dominion. Paingotok kita pabua manggobarhon parsidohoton ni portibiotan odoh pangisina digohi asini rohani debata kasih setia Tuhan. Jadi kita jolma di portibion di leo dosola grazia asini rohani debata tu hita jala di luas sita di tonga-tonga ni portibion berkreasi mangulahon ulaota alai ulaota terus ulaon nahobar tu lomo ni rohani debata macayargado hita di adupan di debata go asini rohana do hita di leot tu hita jala ingo akka manginang molo di leot tu ho sadadak danak manang nalobi siya sadadak danak imasi ni rohani debata jaga molo di leot di ho sada nasadai jaga gabi bagiannya asini rohani debata ai di nama jalo asini rohani debata di gohi debata do asini roha tu ibana dungil lehonon ni debata man muse gogo di bana menjaga asini rohani debata asa asini rohani debata gabi terus dipertahankan. Jadi molo hubereng cara ni debata luar biasa do kita. Mungkin kamu kainata amata heado hamu dang dok kepengmu heado apalagi di masa Covid itu tadu pidi mama cahacit dungi di sadatiki ala sok kepenga isiga tiba nama HP adok kepengai nama rigat ala sorong be dungi di usaha ni ba nama asa dong manuhor sembako ido iba nama songonon yanaha hinnama tuhor hom mazolo hepengon tu sembako apakah itu gula atau telur ya itu horhomma dibuat di mana ma tukudi dung dibuat di mana tukudi dung idokon parkudima hepeng mon dang lakku be ngamariga ton dang adong bini nomorna jadi sesongon harga 2.000 non HP 20.000 bah mulai memana tok 7.000 ilapor iba nama oma ternyata hepeng tanah marigaton dang di jalo be jiwa nama hita mati nama hita atong mulu songoni boha nama coba majolao tu sedan tukar hom mamuse adik tung boy hepeng nama rigaton ditukar ho gabi 20.000 ai dang adong bedinggan dungi
Lau mamusida dana ho burju do anak kornau diulah ho do naik ngina tua naon. Dia himana mamusia di nganan na suding na waga udau. Ibu-ibu mohon ditukarkan uang saya ini. Karena mama saya bilang gak ada lagi uang kami. Mohonlah uang ini ditukarkan. Supaya kembali yang baru. Dungi didokon parkodima. Uangmu ini gak laku lagi. Kasih tahu sama mamamu gak laku lagi. Kok ini yang dibawa? Apakah uangmu tidak ada? Gak ada lagi uang kami. Ini membeli sembako. Gak laku. Maaf ya, kasih tahu sama mamamu supaya uang ini tidak berlaku dan dikembalikan lagi. Bawa. Sabil peruk mailuni anak konon. Jala sah mamelapor ibana tujabu. Didok masong nidang marlaku. Ngalau ibana manu karro, ngalau ibana manu horsada sembako. Dang marguna. Dungi dipikiri na sida mamulosong ni. Atong lau mahita inna. Mulosong dang marlakon. Barat itu dia do na marlakon inna. Tatukar hom majolo. Lau mana sida tubang Indonesia. Marlaku di. Marlaku di hepengi. Na marigati marlaku do. Naneng manuar sembako marlaku do. Marlaku. Dungi ditukar hom mahepengai. Luar biasa las nirwani keluar dari hore. Hore. Mangolu do pehita. Ainung ngaboy tatu roke pengon. Gabi dingkam muse. Uli muse. Baru muse. Dungi. Adong make langsungan ningulu nesida. Hamuak kadong asaha porsiaon. Tudos tusi dong ulut taon. Nga dito busi tamar hiti mudarna. Argalui. Dang boni na base-baseo kita. Bukan somberan kita. Tapi kita bernilai. Dan statusmu dengan lehet. Di pay baru. Alani hata ni debata. Alani padidion na jinalom. Alani persauranmu na rosudo debata. Da parguna honot tatikit na din ganon. Diliod di hita mangolo hita di situasi na mason. Diliod di hita di sudiak kapartikian na sopiti. Di pangolo hita dangaong pasti dadong maksud. Ni debata panguluhok kita. Di luas hita muse di kota na Belgon na Riburon na Macay Rameon. Nagok persoalan sebenarnya alay di tonga-tonga ni situasi na songoni di pay baru hita di tobus hita merhite mudaran na Macay Argay. Gabi jolma na baru hita. Na bernilai hita, na berkualitas hita. Jolma na torus hita, mangulu di bagasak kata ni di bata. Hata ni di bata itu na pay baru kita. Unang lewat. Ayo boto rawa bangunon. Songon gereja katedral na mo sa sitong ang gudiha gabibi. Dia karuas na perhaladuna. Suri akan mian na hadirison. Ikot terus mangulu di bagasak kata ni di bata. Amin. Ay mulunok kita ro manguli hatan di bata ya pola siya biaran. Toy mahamuak ka na metu unak pola songon na marpikir-pikir ham. Ay ngaya mo poso. Jadi persepok kamu madirimu tu surgui. Unang atong ay eneng mati nama unak pola ina eneng mati do ida sudi. Toy ma burjuhamu. Burjuhamu tu anak komuna tu borumu. Tu parumaimu tu helamu. Tu pahopumu apa lagi. Unang pahupuna majol hepeng dangolo na idok kono na to nga mati pung pilitin na selesai mo. Mo didok mati pung pilit ibigi padita muse na buhado na to. Alay gereja manubangon habit tu pahupuna solo parmalyo. Jiba po kamu merdele-dele na nakapahupumu nida. Asedo opung yang baik na. Toy mapabutaw mo hepeng mo sa deposito Pale kamu matu pahupuna salah suruhana. Ay do bentuk-bentuk nina saya terus sita manguli bagasak katan di batai paingot-ingot tita. Paromemipe dong amu di masih haulong di unang paromemu pe subuh dong amu belum paromen ni halak. Jadi paromemi tong ma. Mula saya dong pemengula paromemi bawa ma paromen masa kini zaman Eden. Nah enggak apa-apa lah. Terus kalau paromen ke masih salon saya berapa lagi 3 jam lagi aduh. Asyik boto si metuan dengan modho-hodho. Saya butuh alai saya paromen lala di bagasan ahana kan mempercantik diri. Tangi bercantik tong paromen ahana si metuan. Mulu doh ni mana? Amang inang si metuan kesempatanmu marpisil ni muma. Horo marpisil si metuan petete odang modho-hodho kuroa. Naruh aku sebab tu mata.
Masih maklum sama kita. Alani tawuji jo kita songo jolma na bernilai, na berkualitas, na terus boy hadir kita di mana dan kapanpun, dan tidak pernah kita takut terhadap apapun. Dimanapun kita diperhadapkan dengan kesulitan, jangan takut. Kalau kamu menjadi orang yang benar. Tapi kalau kamu orang yang tidak benar, tokinai lili halilumu boho, tokinai mate tukak boho, tokinai berhadapan doa do, molo dang jolmana benar ho. Ala yang jolmana benar ho ilas rope, haba-haba rope ancaman, saya neng pasahat tok kita tuh hamatian dang mahuwa hita. Amin. Allah dong dihita hata ni di bata. Oddo ujahata, ima sola skriptura. Hata ni di bata ado dasorta. Hata ni di bata, berek kata ni di bata. Huji madua mabuka hata ni di bata satokin. Sada Petrus bidu tolu. Ayat 10 tolu doh 14. Berek kau major. Adong Bibel muna. Boy tazaha. Sada Petrus tolu ayat 10 tolu 1 14. Rap tazaha maju bolong Bibel muda 2 tolu iya. Jala ise do nama jahati hamu, molo dirikoti hamu na denggan. Alai molo tuk tumaun na porsuk kamu alani hati goran, na mertua do hamu disi, unang magaor roh hamuna, bahenon ni biar ni roha mida nasida. Ai si majahati hamu molo bek kamu na denggan. Molo adok pena majahati hamu mertua do hamu si. Jemoli jahati hamu ngai dulu hamu na denggan, mertua hamu berbahagia. Jadi berusahalah kita melakukan yang baik. Kalau di saat kita sudah melakukan yang baik, lalu dilakukanlah suatu sikap yang tidak baik kepada kita, berbahagialah kamu. Tak pola masalah. Ngaburjuho songo parmai tu si metuami. Alai saya terus dineng-nengi si metuami ngo. Saya terus dineng-nengi saya burju. Mertua maho parmain. Bae menadingkan. Memang songo nido. Ai akka wama akka tingkat tinggi do akka si metua. Ikon jolo marbete-bete do asa si metua. Terima me songo si metua. Angko si metuaku, si metu parbete-bete do ni. Jalo me. Unak pola gabi aho. Memang adong ko songo ni. Alai si metua mi molo sehohom. Ipe tongko waspada ho. Kenapa mertuaku ini diam-diam? Ada apa rupanya ini? Amangjo. Lasolo makatai si metuakon. Maharwa parmain na suringkan amangjo. Buam may mana merdele-dele ni keliling ancol. Anggi tormekli. Wah. Tu ani mak parmekko lamang jo, ibu na keliling ancol lamang jo inna ma. Mulurang buah ni mana tu puncak, buah di si. Asam bui mana mak katai. Alana imana nggak gudang pengalaman na, segudang pengalaman yang dimiliki mertuamu supaya kamu ada yang diceritakan samamu. Ai molodo lo mar cerita ibana tu anak konna tu parmenna, mar cerita imana tu pahopuna bagus bi. Ayaw saya hingot do, saya olo do pukuna jolo mar cerita tuau. I cerita ni mana do nama sani depan na tiki zaman Nippon ini mana saya hingot ba. Hibat ni. Jala hibat do zaman Nippon. Jala hami tiki ikon martabuni do bolo makuling Maria minna. Mari dema hami molodung musena me nanti di pohon sambuina. Hibat do alaina emang jo. Saya hingot metongani. Jadi cerita-cerita pendek, tentu saya nopung gue. Jika kau pungpe, beritahu kamu cerita-cerita pendek. Aku na jolo di sekolah minggu, berjuda sekolah minggu. Pagi-pagi dia pengen suruh kami. Ipaksa oma, bapak do kami, na julin na. Oma, bapak na berarti mau bapak na. Jadi bapak na mengulahi. Ceritakanlah cerita-cerita Alkitab juga. Apa yang kamu tahu sehingga pahopumu itu menjadi orang yang tahu tentang apa yang kamu ceritakan. Ternyata di satu saat nanti dibacalah itu. Oh ternyata yang diceritakan opung saya itu adalah firman Tuhan yang selama ini saya dengar. Sehingga anak-anakmu itu, pahopumu itu menjadi pahopu yang terus melekat di dalam firman Tuhan. Amin. Terus kamu maka manginang. Baik kamu menadingkan. Huboto akan burju dohamu. Huboto akan nadinggat dohamu di bagasan keluargamu. Ala ingot tamuma, ala nung parjolo do di bayan debata nadinggani tu hita. Ngata ni mati nadinggani. Nga debata manubus sita nakani. Nga ipadinggan, nga diremas-remas nakani kita. Nga mariga kita, ndang bernilai hita nakani. Ndang marlapatak kita. Alay di bayan debata hita gabi bagak. Di pauli debata hita. Di makeup debata hita. Di paganteng debata hita. Di percantik debata hita. Di bayan debata hita gabi jolma na berkualitas, jolma na utuh, jolma na sempurna. Allah ditobus kita marhiti mudarna na argai.
Alanita hanguluhum mata ni debata. Taharinggasson, tahalaputi. Alay ditik kita taulahuni, taingok ma na sedang mengulah kata ni debata ado kita. Unang maila ho, molidok halak songono-songonan. Unang nilai ni halak bain penilaian mo mabekko gabi mangulahon na rin gani. Alihatan di batama dasor mo. Molidok halak ko rupani, paburju-burjuhod din na. Dakpola, memang hatan di batano madok burju. Bah, songonod dohoin na. Hala ni hatan di batano. Jadi dasor mo, pijakan mo, real yang harus kamu jalani adalah firman Tuhan membawa kita terus siang dan malam sehingga kehidupan kita ini menjadi kehidupan yang berguna, berkualitas dimanapun dan tidak pernah satu tempat yang satu dan tempat yang berikut menentukan kamu usia muda atau usia tua tidak pernah membatasi kita melakukan yang baik. Lakukanlah karena itu nasihat firman Tuhan pada hari ini. Tuhan memberkati. Amin. Martangiang maida. Udi batamat cebal gado asini roham. Nunga manghunglah itu hami di bagasak katami. Jalanunga di pauli ho hami gabi jolma na bernilai na berkualitas. Na sikop. Dang be siap boni na base-baseo kami. Alai siap boni na pitalo. Na siap berhadapan dengan kesulitan, dengan penderitaan, dengan apapun. Tapi kami terus menentukan sikap kami. Kami adalah berada di tengah-tengah situasi yang seperti itu. Tapi kami adalah orang-orang yang lebih baik. Dan itu yang lebih utama dan terutama di tengah-tengah kehidupan kami. Molo marukil pehami Tuhan, urupam mudo hami di parukiloni. Molo marsak pehami Tuhan, pamonangom mudo hami jarsak. Molo sonang rohanami, las rohanami, pasikopam mudo las ni rohanami. Bolo bersukacita kami, sikok buat kasukacita nami. Ido tadda ni jolma na berkualitas, na bernilai, naung tubuh di bagasan hatami. Alani sudia karuas ni huriamon, dihaburjuhor ro marsoba tu tonga-tonga ni jorom. Mulak manasida, dihaburjuhom mamangulahon hatami. Asa sudia ngulu nami, ngulu namarguna, namarlapatan, gabi boni na terus kami berbuah buah yang luar biasa yang kami buahkan di mana kami berada dan ada. Pasu-pasu karuas ni huriam asa terus na sida marhamunangan di tonga-tonga ning pardalanan ningulu na sida. Porsero kami dangadong nasotar patupaho molohodon na mangurubi kami. Leo sikok las ni rohan yak kana marulang tahun margadzang umur na sida. Leo sikop akka pegawai, dapotan akka pangkat jala sahat tu na pensiun. Leo sikop las ni rohan akka pengusaha, marutung siya nakkausahana. Leo sikop akka ruas ni huriam na madalat to nakka ulaon na urupanmu. Akka nadong di Jakarta, di luar ni Jakarta saya pasu-pasu. Molo na sida liburan, mamakke akka tiki kesempatan na liburan on. Saya ramoti di akka perdalanan. Akka dongan nami na marugamo, na marasik siya kami. Saya pasu-pasu mana sida merayakan hari raya Idul Fitrina. Asa hari raya na sidai mabolas ni roha tu na sida. Jala mabain na sida gabi warga Indonesia yang lebih baik. Dan kami juga sama-sama melakukan menjadi warga Indonesia yang lebih baik. Pasu-pasu ma presiden nami, wakil presiden. Pasu-pasu ma nang akamentrina, gubernurna, wali kota, bupati, camat, kepala desa, RT, RW, sudah tahe siat tingkat pusat satu daerah-daerah. Boy na sida mangulaw nakkaulon. Kung maleteo kami do parsaran nami, marhite na ni palwason ni fadita resot nami nang parhalado, marhobas di tonga-tonga ni huriamon. Saya marpanupa maharoro ni naposom di tonga-tonga ni farmingguan pukul onomon. Jala margogo akan naposom mangulak kasulon na. Jala terus semangat kami di bagasan ngulu nami. Molo liliok ko gadyang ni umur di kami Tuhan. Pasti na pa dong akka parjupangan nauli di kami tuak katiki na nengro. Say leo ma di kami gogo na mardapot. Laho mangulahon lomon di roham. Di bagasan Kristus Jesus martangiak kami Tuho. Amen. Tapapungu mapiliata maredemaita.
tumrongang roam maido saat tu surbolaka sai tubuh mahosian kijang tae lau sidona saat dang morape nama ulai tubuh nama ulai tubuh dangiwan mai nama bungut tu situ nama ku iasoi. Tardidi doa umar minggu tokto berjudul angkulubut mamolong Tumata manok sotung ilurungam dan gulolani asa sakuam nama ulai tubuh nama ulai tubuh kami yang main nama bungut tu situ nama ku iasoi. Matoras dagingku behanamain beha aku tudil di manton diin nopakon ma Jesus sipur sang rosam tung sa komar tua hias roham nama ulai tubuh nama ulai tubuh tangingon mai nama bungut tu situ nama ku iasoi. Aligi bata amanami na di banwa gizak kodo haroroan ni salu sileho-leho na dinggado na salibasa na malutus. Upasat tami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi wap na husus di julum. Pasu-pasu may dalramoti asaho parasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazaw mo dito nga tonga ni Huliam doho di fortibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam terdahami gunang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir kami madok mauli hati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalani lehon mi manami na di banwa gizang, say finarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say South Malomo ni roham di banwa tongon songon na di banwa gizang. Lehon matuhami sa deron hanguluan siya fari. Se sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami.
Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakko Tuhan debatama bohina tuho jala si marohana midaho. Didopakko Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutoddim. Muliate ma di tuhatta pardingkan basai narohi tanang dito nga tongan ijoron do akaruas na burju bigi live streaming no yang dibagas na si Dewi tuhatta nama masuk-masuhita sahak mata binami sudi akapadita sude pangulan agok tiki dohok parhalado tu sude ruas ni kuriata horas marita sudi Horas.